Sima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. It is good to see so many here this morning. We are very glad that you're here for this period of Bible study together and the next hour for our worship together. Before we begin, I want to say a few things to encourage the folks that are here. Not very far in this direction here, there is a very fine preacher school. I'd like to encourage the men who are here that are members of the Lord's church to consider enrolling in this school. We have a shortage of faithful gospel preachers all around the world. One of the greatest needs in Malawi in the church is to have more faithful gospel preachers. So I'd like to encourage you men to consider enrolling in this school. And I'd like to encourage you ladies to encourage your husbands and your sons to enroll in this school. They will receive 2 years of excellent training and study of God's Word. They will come forth from that school with a great knowledge of God's Word and be able to help many churches and lead many souls to the Lord. So think about that. In our lesson this morning, we're going to talk about some of the reasons why men disobey God. There are 2 events in the life of King Saul that I want us to look at. In 1 Samuel chapter 8, the people of God reject Samuel from being their leader, and they want a king like the nations about them. God told Samuel, they have not rejected you, they have rejected me. In 1 Samuel chapter 10, Saul is selected to be their first king. And shortly after his becoming the king, in chapter 13, we learn that he had reigned for 2 years. And the Philistines are causing problems, and they're about to go to war with them. And the people are very frightened. Because chapter 13, verse 5, the Philistines have 30,000 chariots. They have 6,000 men who are on horses. And the number of soldiers are described like the sands of the seashore. And the people of God were scattered and began to hide themselves. And Saul is going to lead this group of people into battle. And he wanted to have offering and supplication before going to battle. The prophet Samuel had said he would be there within 7 days.
ndiye Samuel adanena kuti afika kumene koko pa masiku 7. It is on the seventh day. Ndi tsiku la 7 lachisanu ndi chiwiri. It is late on the seventh day. Ndi mochedwa ndithu tsiku lachisanu ndi And chiwiri. the prophet has not showed up yet. Komanso mneneri asanafike ayi. So Saul takes the offering and himself, he offers up the sacrifice. Ndiye Sauli apereka sembe yekha. But Saul had no authority for doing this. Koma Sauli adalibe ulamuliro wochita izi. Yes, he was king, Iyi ndi adali mfumu, but he was of the tribe of Benjamin, koma adali wa mtundu wa Benjamini, not the Levitical tribe. osati mtundu wa Levi. So he did something that he did not have authority to do. Ndi adachita chinthu chimene adalibe ulamuliro woti akhoza And the kuchichita. Bible says as soon he had made an end of that, Samuel shows up. Ndiye akuti atangomaliza kupereka zimenezi, Samuel adafika. Samuel said he'd be there within 7 days. Samuel adanena kuti afika kumeneko pa masiku asanu ndi It's awiri. still the seventh day. Ndiye adafikabe ndithu tsiku lachisanu ndi chiwiri. And he asked Saul, "What hast thou done?" Ndiye kumfunsa Sauli, wachita chani? And Saul, instead of admitting that he had done wrong, he tries to justify his actions. Ndiye m'malo moti Sauli avomereze olakwa kwake, basi adzilungamitsa zimene adachitazo. Just like Eve in the garden when she said, "Well, that serpent beguiled me." Monga ngatinso mmene adachitira Eva munda muja, akuti Satana amene adanyeka. And Adam, after eating the fruit, said, "That woman you gave me." Ndiye Adamu atadyanso chipatso adanena kuti amkazi uja blandipatsa uja. People are always trying to shift the blame or give a reason as to why they're disobedient to God. Anthu timapeza ndithu njira yoilingula chifukwa chimene ifeyo silidamvere Mulungu. Saul said in verse 11 that he saw that the people were scattered. Ndiye Sauli mu verse 11 anena kuti anthu akuti amavutika. And he said that Samuel didn't come within the appointed time. Ndiye amanenanso kuti Samuel sadafike nthawi imene adalonjeza. And that's not true. Sizoona koma He did come on the seventh day. adabwera ndithu tsiku lachisanu ndi chiwiri. He just didn't come when Saul thought he ought to be there. Sorry. He just didn't come when Saul, king, thought he should be there. Sadangobwera nthawi imene Sauli ankaganiza kuti abwera. He said that the Philistines were gathering and he didn't want them to go to war until they had had these offerings. Ndiye adanena kuti Afilisiti amasonkhana ndithu, ndiye kuti afunika kuti iyeyo apereke nsembe monga mmene adachitiramo. And Saul said, "So I forced myself and offered the burnt offering." Ndiye adaganiza, Sauli adanena kuti ndaganiza ndekha basi kenaka nkupereka nsembe. And the prophet said, "Thou hast done foolishly." Ndiye mneneri adanena kuti mwachitachi nchopusa. Anytime we disobey God, we act foolishly. Akuti ndiye nthawi zambiri zimene ife sitimvera Mulungu ndiye kuti machita mopusa. It doesn't matter what our reasons are for disobeying God. Palibe kanthu kuti kazifukwa zake nzotani zimene ife talephera kumvera Mulungu. We may offer excuses, Tikhoza kupereka zifukwa, but it's never good to disobey God. koma si bwino kusamvera Mulungu. When we see his attitude and his arrogance, as it's found here and other passages, Tikaona maganizo ake komanso kudzilukumula kwake, we see that he did not have the respect for God's word that he should have had. tiona kuti sadalemekeze mawu a Mulungu amene adayenewo wamvera. Now, there were consequences of his actions. Komanso panali zotsatira pa zimene adachitazo. The prophet told him Mneneri adamuwuza, that God had sought him a man after his own heart, adanena kuti Mulungu wasankha munthu wapamtima pake. and because he had not kept the commandments of the Lord, the kingdom was going to be taken away from him and given to another. Chifukwa choti sadamvere mawu a Mulungu, ufumu umachoka kwa iye nkuperekedwa kwa wina. Here were the consequences of his actions. Apa tiona zotsatira za zochita zake. Well, you would think that King Saul had learned his lesson. Koma mukhoza kuganiza kuti mwina Sauli adaphunzira phunziro lake. He would never do anything like this again. Kuti mwina sadzachitanso zimene zizo. Well, just turn over a couple of chapters to 1 Samuel chapter 15. Koma tikaonanso tikatsekula buku chapter 15. In 1 Samuel chapter 15, God tells Saul to go destroy the Amalekites.
mu chapter 15 Mulungu auza Sauli kuti akaononge Amaleki. If you'll notice verse 3, Tikaona verse 3, they were to completely destroy them. amafunika akaononge kose. They were not to spare any, Kuti asakasiyaso china chilichonse. but destroy all the people and all the animals. Koma kuti akaononge anthu onse komanso nyama zonse. These instructions are very clear. Malangizo amene anali omveka. Now, someone might ask, why this would be the case? Why did God want all of them destroyed? Chifukwa cha wina akhoza kufunsa chifukwa chani Mulungu adalamula kuti akaononge zonse. The background for this can be seen in the book of Deuteronomy, chapter 25, beginning with verse 17. Zotsatira zake tikhoza kuona Deuteronomy 25 kuyambira verse yake 17. And Moses tells the people of God to remember what Amalek did when they were coming out of Egypt. Nde Mose adauza ana Israeli kuti akumbukire zimene Amaleki adachita. Instead of Amalek's soldiers facing the children of God's soldiers, he goes around to the rear and kills the old and the young. Sorry. Amalek, instead of facing the soldiers and fighting soldier to soldier, Amalek goes around behind the children of Israel and kills their old people and their children. Malo moti Amaleki akakumana ndi asilikali ankhondo adazungulira ana Israeli onse nkuwapha. And God said, you remember that, and when you come into the land, Nde Mulungu amane kuti mukumbukire zimenezi ndipo mukakafika kumalo. you are to deal with Amalek and blot him out. Nde mukathane nawo Amaleki onse kuwatha. So this gives the background as to why God wanted this done. Nde apa zilipatsa chifukwa chimene Mulungu adauza Sauli kuti akaononge Amaleki The onse. instructions are very clear. Malangizo omveka bwino. Let's see what Saul does. Tione zimene Sauli auchita. Remember, God said, kill Agag, all the Amalekites, all their livestock, kill all of them. Tuona tikumbukira kuti Mulungu adauza kuti akaphe Agagi anthu onse komanso nyama zonse. In chapter 15, verse 8, Chapter 15 ya 1 Samuel verse 8. Saul spared Agag. Sauli sadaphe Agagi adamusunga wamoyo. He killed some of the people, Adapha mwaena wa anthu. but he brought back Agag and the best of the flocks. Koma adatenga Agagi komanso ndi zina nyama zimene zilali zabwino. And the Bible says, and all that was good. Komanso akuti Bible nena kuti ndi zonse zimene zilali zabwino. So Saul decided he would do part of what God said, Ndiye Sauli adaganiza kuti akachitapo gawo limene Mulungu but adamutuma. not all of what God said. Osati zonse zimene Mulungu adamuuza. And Samuel was very displeased with him. Ndiye Samuel adali okhumudwa kwambiri ndiyeyo. And Samuel goes out to meet him. Ndiye Samuel awupita kukakumana naye. And he greets Samuel, and Saul said, I have performed the commandments of the Lord. Ndiye awupita kukamalonjera kenaka Sauli akuti andachita zonse zimene Mulungu anandituma. That's found in verse 13. Zimene zikupezeka mu verse 13. In verse 14, the prophet Samuel says, what is this I am hearing? Ndiye chapter 14 Samuel aunena nanga nchani ndikumvachi. He said, I am hearing the sheep and I am hearing the cows. Ndikumva phokoso la nkhosa komanso ng'ombe. If you had done what God said, there would be no sheep and cows. Udakakhala kuti wachita chimene Mulungu adakutuma sibwezi pali nkhosa komanso ng'ombe. Because animals that are dead do not make these sounds. Nyama zoti zafa sizimvekanso mawu ayi. So you have not obeyed the Lord. Ndiye kuti sudamvere Mulungu. And then he begins to justify again why he had disobeyed. Ndiye ayamba kudzilungamitsa tsopano chifukwa chimene sadamvere Mulungu. He said in verse 15, the people brought back Amalek and they spared the best of the sheep. Ndiye aonena kuti anthu adamusunga Agagi wamoyo komanso adabweretsa nkhosa. But who is king, Saul or the people? Koma mfumu ndani, Saulo kapena anthu? Saul's in charge. Saulo ndi ali ndi ulamuliro. The people would have done what he told them to do. Anthu adakachita zimene adakalamulira. In verse 16, the prophet says, stay and I'll tell you what the Lord said. Ndiye pa verse 6 nakuti tsopano ndikuuze zimene Mulungu anena. In verse 17, the prophet said, when you were little in your own sight, you were made the king. Pamene udali wamng'ono, Mulungu adakupanga kuti ukhale mfumu. The idea there is when you were humble. Pa maganizo analoliwa unali wodzichepetsa. But the opposite of being humble is to be arrogant. Koma m'malo modzichepetsa basi wadzitukumula. Saul must have thought because he's the king, he could do anything he wanted to do. Amaganiza Saulo popeza mfumu akhoza kuchita chilichonse imene akhoza He kuchita. told him that God sent you on a mission to utterly destroy Agag and the Amalekites, in verse 18. Adamuwuza kuti
Mulungu adakuza kuti ukaononga onse komanso Agagi osatizo ukamusiya Agagi wamoyo. And the prophet asked him, why haven't you obeyed the voice of the Lord? Ndiye mneneri wamfunsa chifukwa chani sudamvere mawu a Mulungu. And notice Saul's arrogance in verse 20. Ndiye tione kudzirukumula kwa Saulo pa He verse 20. said, yes, I have obeyed the voice of the Lord. Aonena kuti inde ndamvera mawu a Mulungu. But he had not obeyed the voice of the Koma Lord. sadamvere mawu a Mulungu. And the Lord told him that it was better to obey than sacrifice. Ndiye mneneri amuwuza kuti ndi bwino kumvera kusiyana ndi nsembe zopsereza. In verse 23, he told him that the sin of rebellion was like witchcraft. Akuti mu 23 amuwuza kuti uchimo waukira kuli ngati ufiti. And the prophet said, because you've rejected the word of the Lord, he will reject you from being king. Ndiye amuwuzanso kuti popeza sudamvere Mulungu, Mulungunso adzakukanayo kuti ukhale mfumu. So Saul had not learned the lesson yet. Ndiye kuti Saulo adali asanaphunzirebe phunziro. That man is not in a position to substitute what God said and do what he wants to do. Ndiye kuti Saulo sadaphunzire kuti saine uyikamo chinthu chimene Mulungu wakuwuza m'malo mwako ukayike chinthu chako chimene ufuna. What are some of the reasons why men do that? Kodi nchifukwa chani ndi zifukwa zili zimene anthu samvera Mulungu? Number one is pride. Pride. Choyamba ndi kunyada. In 1 Samuel 15, verse 17, Mu 1 Samuel 15 verse 17. remember the prophet said, when you were little in your own eyes. In other words, when you were humble. Mneneri adanena kuti pamene udali wamng'ono kapena kuti mmene unali odzichepetsa. But now he was arrogant. Koma tsopano wadzirukumula. In Proverbs 6 and verse 16, Mu Miyambo 6 verse 16. the Bible says there that there are 6 things that God hates. Bible onena kuti pali zinthu zisanu ndi chimodzi zimene Mulungu amadana nazo. The first one that's mentioned in that list is pride. Choyamba chimene chutchulidwa kumeneko ndi kunyada. In Proverbs 16 and verse 18, Mu Miyambo 16 verse 18. the Bible says that pride goes before destruction, Bible onena kuti kunyada kumatsogola ndi kuonongeka. and an arrogant or prideful spirit before a fall. When men have an arrogant or prideful spirit, it will cause them to fall. Akuti anthu ngati ali ndi mtima wonyada zidzapangitsa iwo kuti agwe. In Proverbs 29 and verse 23, a man's pride will bring him low. Akuti Miyamboso 29 akuti kunyada kudzabweretsa munthu kuti atsike pasi. In Jeremiah 6 and verse 16, Yeremiya 6 verse 16. it is not in man that walketh to direct his own paths. Si zili mwa munthu oyenda m'njiramo kuti akakonze njira zake. In James 4 and verse 6, God resists the proud. Miyambo Yakobo 4 verse 6 akuti Mulungu amakana onyada. When men look to themselves as the authority, this will cause them to be disobedient to God. Akuti anthu akamadziyang'anira okha ngati kuti iwo ndiye ulamuliro zidzapangitsa kuti asamvere Mulungu. On 2 occasions, Saul had no authority for what he done, but he did it anyway. Pa nthawi ziwiri Saulo adalibe ulamuliro oti achite zimene adachita koma adachita. And both times in his disobedience, he tried to justify it. Ndiye nthawi zonse ziwirizi adachita zosamvera Mulunguzi amatha ndithu kudzilungamitsa. And the prophet of God said he had acted foolishly. Ndiye mneneri wa Mulungu adamuwuza kuti adachita ndithu mopusa. Anytime we try to set aside God's authority, we're acting foolishly. Nthawi zonse tikachotsa ulamuliro wa Mulungu timeke ulamuliro wathu ndiye kuti uchite mopusa. In Colossians 3 and verse 17, Akolose 3 verse 17. we must have authority for what we do in matters of religion. Tiyene ukhala ndi ulamuliro muli zonse zimene tichita zokhudza chipembedzo. Substituting what we want done for what God wants done is not obeying. Akuti kuyikapo kuchotsa chimene Mulungu watiuza nkuyikapo zimene ife tikufuna zimene zosumverayi. Saul substituted himself as the priest when he was not qualified. Akuti Sauli adadziyika yekha ngati wansembe pamene sadali ndi zoyenera kuti akhoza kukhala wansembe. In the Old Testament, in the book of 1 Kings chapter 12, Mu chipangano chakale mu 1 Mafumu 12 verses 28 through 33, verse 28 mpaka 33. we read about King Jeroboam. Tikumamva za Yeroboamu. He pulled the 10 tribes away and they go up to the north. Adachotsa miyambo
mafuko 10 nkupita kumpoto. He sets up golden calves. Adakhazika ana ng'ombe ngati Mulungu. He changed the object of their worship. Adasintha ndithu choyenera kupembedza. He changed the place of their worship. Adasinthanso malo opembedza. He changed the day of their worship. Adasinthanso tsiku lopembedza. He changed the priesthood. Adasinthanso usembe. And in 1 Kings chapter 12 and verse 33, Mu 1 Mafumu 12 verse 33. we see his authority for doing all of this. Tuona ulamuliro umene ankachita zonsezi. The Bible says, which he devised of his own heart. In other words, he just did what he wanted to do. Mwanjira ndiye kuti adangokonza zimene adaganize kuti zikhale aufuna zimene zozo. That's what Saul did. Zimenenso Sauli adachita. Saul tried to argue with the prophet of God. Ndiye Sauli amakangana ndi aneneri a Mulungu. Many people today want to argue with the Bible. Anthu ambiri lero amatsutsanso Baibulo. The Bible says do it this way, and they say, oh, no, our way is better. Baibulo nena kuti chirani izi basi ayi koma njira zathu ndiye zabwino. Saul showed that he did not respect the authority of God. Sauli adaonetsa kuti sadalemekeze ulamuliro wa Mulungu. And because of his actions, he would lose the kingdom. Ndiye chifukwa cha zochita zake ufumu wake udatha. When we began to look at Saul and the events that took place, tikamaona Saulo ndi zinthu zimene zidachitika, we might think, how could he be so foolish as to do this? tikhoza kuganiza kuti bwanji anali opusa chotani kuti azichita zimenezi. That he would just set aside God's word and do what he wanted to do. Kuti akachotse mawu a Mulungu basi nkumachita zimene aufuna. And we say, I don't see how anyone could be like that. Nkumanena kuti ine sindiona chifukwa choti wina aliyense akhoza kuchita zimenezi. And yet, let's consider today some of the very things that are going on. Ndiye tatiyeni tione lero tiganize lero pa zinthu zina zimene zikulakwika. People today are acting just like Saul. Lero anthu akuchita chimodzimodzi ngati Saulo adachitira. When you consider all that the Bible says about the New Testament church, Pamene muganizira zonse zimene Baibulo limanena zokhudza mpingo wa chipangano chatsopano. in Matthew 16 and verse 18, Mu Mateyu 16 verse 18. Christ promised to build his church. Khristu adalonjeza kuti adzamanga mpingo wake. His church wears his name. Mpingo wakewo unali otchedwa dzina lake. Acts 20 and verse 28. Machitidwe 20 verse 28. The church was purchased with the blood of Christ. Mpingo udagulidwa ndi mwazi wa Khristu. Ephesians 1, 22 and 23. Efeso 1 verse 22-23. That the church is the body. Kuti mpingo ndi thupi. And then Ephesians 4 and verse 4. Efeso 4 verse 4. There is one body. Lipali thupi limodzi. So the Bible is very plain about the church and how many churches there are. Ndiye Bible lomveka bwino pa nkhani ya mpingo komanso kuti kuli mipingo ingati. And men come along today and act just like Saul. Ndiye anthu lero akubwera kudzachita monganso mmene Saulo adachitira. They say, oh, one church is good as another. Akuti mpingo umodzi nchimodzimodzinso ndi wina. They say, what difference does it make? Kodi pa usiyana bwanji pali usiyana bwanji. That's just like Saul. Akuti ali chimodzimodzi ngati Sauli. Saul said, what difference does it make if you kill Agag over here or you bring him back over here? Akuti Sauli amanena kodi ntapha Agagi nkubwera naye apa nkumusiyanso moyo nkubwera naye apa pali usiyana bwanji. His thoughts were at the end of the day, he's still dead. Kodi pa mapeto pa tsiku sakapeza kabe kuti wafa. What difference does it make if you kill the animals over there or you bring the animals back and kill them over here? Akuti kodi pasiyana bwanji nyama ukaziphera kumeneko nkuzisiya nkuti ubwere nazo zoti zafa nkubwere nazo kuti. They're just as dead. Zimenezo zimene adachita. But the difference is, God said, kill them over there. Koma Mulungu adanena kuti ukaziphe komweko. When you kill them over there, you're obeying what God said. Ukazipha komwe zililiko ndiye kuti umvera zimene Mulungu adanena. To do it any other way is to be disobedient. Kuchita mnjira iliyonse ndiye kuti nkusamvera Mulungu. When you see what all the Bible says about the church, tikaona m'Baibulo zimene Baibulo limanena zokhudza mpingo. If you respect the Bible, you'll respect what it says about the church. Ngati mulemekeza Bible ndiye kuti ulemekeze zimene zimanena zokhudza mpingo. But when you say, oh, what difference does it make which church I'm a member of? Koma ngati unena kuti apa lusiyana kwanji kuti kandi ili mpingo wanji ineyo. You're acting like Saul. Ndiye kuti mukhala ngati chimodzimodzi Sauli. When you consider what the Bible says about baptism,
mukaganize zonga zimene Bible limanena zokhuza ubatizo. In Mark chapter 16 and verse 16. Mu Marko 16 verse 16. He that believeth and is baptized shall be saved. Akuti Yesu amene akhulupirira na abatizidwa adzapulumutsidwa. Acts 2 and verse 38. Machitidwe 2 verse 38. They were to repent and be baptized for the remission of sin. Ankayenera kuti alape ndiwo kubatizidwa kuti machimo awo akhululukidwe. Acts 22 and verse 16. Machitidwe 22 verse 16. Arise and be baptized and wash away thy sins. Suka ndi ubatizidwe uchotse machimo ako. And what the Bible says in Romans 6 about baptism. Komanso Aroma 6 Bible lijani zokhuza ubatizo. And 1 Peter 3 and verse 21. 1 Pedro 3 verse 21. And other passages. Komanso ndi ndime zina. But men today come along and they act just like Saul. Koma lero anthu amabwera nkumachita ngati mmene adachitira They Sauli. say, oh, baptism has nothing to do with salvation. Anthu amanena kuti ubatizo siwofunika kuti munthu apulumutsidwe. When the Bible very plainly says that it washes away our sins. Pamene Bible nena ndithu kuti imatsuka machimo. Can you be saved before your sins are washed away? Kodi ukhoza kupulumutsidwa pa machimo ako asana sambitsidwe? Man comes along and says, well, what difference does it make if you're saved and then baptized, or you're baptized and then saved? Anthu amabwera nkumanena kuti kodi zisiyana bwanji pamene upulumutsidwa kena kubatizidwa kena kubatizidwa utapulumutsidwa. They're like Saul, and they say, well, you're wet at the end of the day, you still got wet. Ali ngati Saulo amene adanena kuti pakutha pa tsiku. But it matters if you think that you're saved and then you're baptized, or you understand that you're being baptized in order to be saved. Akuti nkofunika nkwambiri kuti upulumutsidwe nkofunika kuti umvetsetse kuti kodi ufunika utanidwe. When you change it, you're like Saul, you're acting foolishly. Akuti tikasintha timakhala ngati Saulo ndiye kuti timachita mopusa. And God is not going to be pleased with that. Komanso Mulungu sakasangala ndi zimenezo. When you consider what the Bible says about worship. Pamene tiganiziranso kuti Bible limati chani zokhuza kupembedza. And the 5 acts of worship. Komanso machitidwe 5 akupembedza. In just a few minutes we're going to be engaged in all 5 acts of worship. Mkanthawi kochepa tikhala tikuchita magawo onse akupembedza. We're going to be singing. Tikhala tikuyimba. We're going to be praying. Tikhala tikupemphera. We're going to be teaching and preaching God's word. Tikhala tikuphunzitsa komanso kulalikira uthenga wabwino. We're going to be taking the Lord's Supper. Tikhala tikutenga mgonero wa Ambuye. And we're going to be giving as we've been prospered. Komanso tipereka monga mmene tapindulira. These are the 5 avenues of worship that the Bible authorizes. Awa ndi magawo asanu akupembedza amene Bible limalamulira. They're not 6 avenues or 7. Palibe kuti zilipo zisanu ndi chimodzi kapena zisanu ziwiri ayi. It's not 2 or 3. Kapenanso sawiri kapena atatu. But there's 5. Koma ndi asanu. And when we study the Bible in Colossians 3 and verse 16 and 17. Tikamawerenga Bible akonse 3 verse 16 ndi 17. And Ephesians 5 and verse 19. Efeso 5 verse 19. The Bible tells us that we're to sing and make melody in our hearts. Bible limatiuza kuti tiyimbe ndi kupanga malimba mu mtima mwathu. And in our singing we are teaching and admonishing one another. Komanso tikamayimbako timaphunzitsa komanso timayimbirana wina ndi mnzake. When we sing, we're obeying the Bible and doing what God said. Tikamayimba ndiye kuti tumvera Mulungu komanso tiuchita zimene Bible linena. But men come along and they do like Saul did. Koma anthu amabwera mkadzachita monga ngati Saulo adachitira. They will sing and beat the drum. Amabwera basi umayimba nkumayimba ngoma. They will sing instruments of music. Nkumayimba basi umakhala nzipangizo zoyimbira za And ngoma. they will say, what difference does it make? Akukumanena kuti wadi zusiyana bali. We're still singing. Ifeso tuyimbabe basi. It makes the difference because you're not obeying God. Zusiyana chifukwa choti inu simumvera Mulungu. God said sing. Mulungu anena kuti tiyimbe. When you sing, you're doing what God said. Tikayimba ndiye kuti tichite zimene Mulungu anena. When you're playing instruments of music, you're adding to what God said. Mukamagwiritsa ntchito zipangizo zoyimbira ndiye kuti muwonjezera pa zimene Mulungu adanena. And you're disobeying what God said. Ndiye kuti simumvera zimene Mulungu The anena. early church took the Lord's Supper on the first day every week. Mpingo woyamba wa Ambuye umatenga mkono wa Ambuye msiku woyamba lililonse la Sabata. There are religious groups today that do it once a year. Kaliya azipembedza. When we partake the Lord's Supper on the first day of every week, Katika mkono wa Ambuye msiku lililonse woyamba la Sabata. we're doing what God said. Ile zimene Mulungu anena. If you're eating
any other way, you would be like Saul. We need to take a lesson from Saul. We don't need to be like Saul. He thought he could change the word of God and just do anything he wanted to do. He did not have the authority. And God told him he was wrong. As we bring our lesson to a close, it may be that you are here in the audience and you're not a Christian. Will you be obedient to God? Will you do exactly what God said to do? In order to have your sins washed away? Or will you be like Saul and say, oh no, I'll change, I'll do what I want to do? God's plan is here. Please confess your message. Don't be like Saul and try to change God's plan. Accept God's plan. Obey the gospel. If you're here and you're a Christian and there's sin in your life that you need to repent of, don't be like Saul and start making excuses as to why you've done this. Be humble in your heart. Repent of your sins. God will forgive you. We're calling the psalm leader to come. He's going to lead us in the psalm. We're going to be standing. And if you need to come and obey the gospel and be restored, please consider the word of God. Don't be like Saul. Obey God. Let's be standing. Zima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira Zima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona